Wel, curiosidad a pone cu nos colega Rosanne de Wever kier a investiga e motibo cu a scoge e cas di famia Ecury den Schelpstraat como e localidad pa exhibi e coleccion di Museo Archeologico Nacional Aruba. E motibo di e escogencia aki ta bay mucho mas leu cu simplemente e cas yena di historia aki. E edifisio bunita aki ta situá den bario di Rancho i ta forma parti Museo Nashonal Aruba. Ta importante pa sa dikon a skohe e bario aki pa establesé su mes aden. I awe nos ta konta bo mas tokante esaki. I pa konservá esaki tambe, anto pa asina e museo lo por ubiká akinan, kual lo duna un sala di eksposishon mas o ménos un seis biaha mas grandi di e sala di eksposishon ku tata tin promé i tambe tin e sufisiente espasio pa e ofisinanan, un depó, un biblioteka, etsetera. Dus un museo hopi mas profeshonalisá. Esei mester a kana ful un proseso, ya la tuma tempu, gobièrnu mester a kumpra e edifisionan, tata tin mester di e fondonan kual European Development Fund a duna e fondonan pa e parti di renovashon, UNOCA tambe a yuda ku fondonan pa e sala di eksposishon etsetera. Den e periodo ku a kuminsá traha ariba e sala di eksposishon nobo, a bin ku idea pa e promé eksposishon ta algu diferente. E promé eksposishon temporario pa no hasi algu arkeológiko, pero pa duna pa enfoká riba e bario nobo unda nos ta situá. Esaki ta tambe pasobra ta tin un imágen hopi negativo di e área, miéntras ku anos mes ta wak komo algu hopi positivo ku ya e área tin su historia riko, tin su arkitektura, personahenan etsetera i esei ta Ta locual nos a enfoca riba dje den e prome exposicion temporario di museo. E sala di exposicion a lanta hopi interes pa ke bario di Rancho. Hendenan ta ta cuminsa mira e importancia tambe di e bario y e potencial cu al nos semper a wak cu e tin un potencial turistico tambe y a lanta un stichting, Stichting Rancho, di personanan di e bario mes cual tin tin como meta pa Mehorá e bario, tanto den e parti social como tambe den e parti di monumental etc. Tin mas historia tras di e bario di Rancho cu un por imaginá y ta sumamente importante pa persevá esaki, pa e no bay perdí. Y actualmente hunto cu Monumentenfonds nan ta trahando duro pa e mehoracion di e bario y Museo Arqueologico ta keda un partner di Stichting Rancho y Ta yuda i ta kolaborá den aktividatnan, proyektonan etc. Por ehèmpel aña pasá tabata tin un proyekto di Hogeschool Rotterdam na unda studiantenan di arkitektura a bin na Aruba. Nan a sera konosí ku e bario, nan a hasi nan investigashon tambe riba e parti monumental i museo a kolaborá dor di duna e espasionan Pa nan por hasi tur nan presentashonnan, traha riba nan proyektonan, etc. Apesar di imágen malu ku tin pa ke bario di Rancho, ku ta kore ku inversionistanan di tuma riesgo kalkulá, mester kuminsá ku un kambio un kaminda. I esaki a wòrdu tumá pa Museo Argeológiko Nashonal Aruba. Nos a nos a puntra anan tambe den nan proyekto pa anan tambe pensa kon eigenlijk museo lo por sigui pa hunga un ròl den e mehorashon di e bario. Pasobra nos ta kere ku nos por hunga un ròl aktivo i te awor kinan ya nos a purba di ta un katalisador pa duna un empuhe na sierto proyectonan pa nan cuminsa lanta etcetera pero nos ta willing pa pa sigui traha cu e stichtingnan cu e etcetera pero pa un mehoracion pasobra nos ta kere cu e bario tin hopi potencial. Ta di admira e cooperacion entre Stichting Rancho y Museo Nacional Aruba. Ta spera cu den futuro esaki lo beneficia e bario di Rancho. Pa Noticia Awe Nochi, Roseanne de Wever.